Ba kɛ min ci tuɔɔk ni pan kɛ ɣöö cɛ rɔ ri̱t kɛ nɛy kä kɔɔt in ca lat kä Jubɛ. Kɛ ɣöö jiökɛ yɛ yɛn ji̱ nyuum. Ɛn ɣöö cɛ da̱a̱ tɛ̈th lɔaac kä yɛ. Ciɛ mɛ tɛ̈th lɔaacdä. It's not a party. Ɛn ɣöö canɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ nɛn kä kɔɔt alive. Ɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ dho̱l ci waŋ. Ɛ gat nyal cin tiɛp, ɛ gat mal ɛn. Kä ci man wɛŋ ni ɛn gat nyal cin juc. Ɛ gua̱thu. Ɛ ma ic mi cakɛ wä dɔɔr kɛɛl ca kuany kɛ tɔŋ. Ŋa̱c a Puɔt Ka̱a̱ŋ dhän ciek de min cɛ kuɛn. Ŋa̱c a Puɔt Ka̱a̱ŋ kä ŋäc Puɔt a very well. Ɛn ɣöö canɛ gat wec puɔc. Ala däman, Cuɔl Puɔc ɛ la ex governor ɛ dan. Kä kɔn ji̱ nyuum. Wanɛ kä ŋa̱t, kä Gawäär kiɛ kä Pan Jak. Canɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam, canɛ nɛn. Ɛn canɛ nɛn kä kɔɔt cɛ dee gɔaa. Ɛn ba kɛ nɛ canɛ kɛ nɛn ɛ ku ruacni pua̱nykiɛn cikɛ rɔɔdiɛn introduce. Ti dhɔl ti kɔ̱kiɛn ti ci ben, but kuacä location diɛn ti nɛy ti cäät kɛ ciöt ja̱a̱ni. Kä canɛ Riek Machar. When we come to party, I'm not IO party. Ti jiɛni kɛ on 16, kɛ 2016, kä jalɛ kɛɛl kɛ generalist. Kɛ ŋa̱t, no, sorry. Kɛ generally. Ɛ raan wut mi cuali Gatwec Gatkuɔth. Kiɛ wut cuali Lɛw Caŋ. Wut cuali Lɛw Caŋ. Kä party da. So it's okay, it's a party. Wun a ben cäŋ. Puɔt Ka̱a̱ŋ jiɛn kä nyuum, gat nyuum. Ci nɛ wä represent kɛ riɛk Nuäärä. Gat gua̱a̱r kiɛ gua̱a̱r lɛn in cuali Gatwec Lam Puɔc. Ɛ dhɔra kä kɔn ciɛ mi nyali cɛk. Ɛ dhol ciɛ, ɛ dhol ciɛ jɔak, right? So kɛnɛ tɔ kɛ very important kä kɔ. Bo na dhori. Mi ca kɛ nɛn a walɛ cɛ gɔaa. Mi ca pua̱nykiɛn nɛn ci na ruac kɛ position ikiɛn. Ko raan puɔ̱ny mi i̱ moc juey ca bi la ni tin lät i̱ la lät ba kɔn naŋ ni duel wal bi kulɛ survive bi na kulɛ bä lät ikä. Tin i̱ lat i̱ pa̱a̱t ni pan kä jɛ ɛn cia nɛn ko̱r i̱ ci rom kä nyuum. Kä nyuum in ku yɛn ɛ la ŋa̱c in la cuali Burbiey. Ɛ part of nyuum ku village under nyuum. Nɛ tëë ca näk kä ca gat inaŋ kä kɔɔt. Kɔn lan thɔk. Gat inɛ tëë ca näk pan kɛ Saturday. Kɛ nɛ ya näk kä Pangak, kɛ nɛ ya näk kä Mayom. Ku kɛn wi̱i̱ da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱ɔ̱n tääm. Ni ɛn government ɛ jɛ la problem dɛ. Kɔn cuanɛ dada mɔc yɛ duŋ liakä. I̱ ŋak kɛ, ŋak kɛ, ŋak kɛ, what going on? Mëë kuany kɛ kɛ ciɛ dee la mi ruac na tuk dhil dee ciɛ waŋ wä kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Dee cuɔ̱ŋ dhɔr dhɔra kɛ Gatwec Puɔc. Ɛn cia nɛn kä ca rɔɔdɛ introduce. Dee ji̱ mi la cual ŋa̱t ko̱n nuɔl a go̱o̱r ni dɔk wa. Dee Riek Machar ji̱ lɛr dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ. Dee ram mi dɔ̱diɛn kä nɛy kɔ̱kiɛn. Dee Duɔ̱ɔ̱p Lam ciɛ wut ɛ cual i̱ Dɛn Tuaŋ dee cuɔ̱ŋ kɛ. Gaa jaak kani kä Lɔw kani. Ko ɛ third round kɛ first time ni te Gaa jaak kɛ Lo̱l. Lo̱l ɛ ci kul nyɔk loc kä jaŋ i̱ ciɛ lɛl. Te Lɔw te kɛ Luk Juak. Te kɛ ŋa̱t mi cual i̱ Dɔŋ something. Cuanɛ da̱a̱ kanɛ ɣöö tëë mi da̱a̱nɛ da̱a̱ yɔk. Dee jiök ka jiɛ. Puɔt Ka̱a̱ŋ bëë kä nyuum. Ma i̱ mi cak wä dɔɔk kɛɛl ŋa̱cɛ jɛ more than ciekdɛ. Cak kuany kɛ tɔŋ kɛɛl. Ɛmɛn Puɔt ŋäcɛ ɣä. Ni mi ben kä Norway ŋäcɛ ɣä very well. Mɛ la lat ɣä ŋäcɛ jɛ. But te na kɛ different politics. Kä mi wec bi raan la yan ciɛ waŋ Puɔt there. Gatwec Puɔc kä kɔn ciɛ mi nyääl is there too. Riek Machar ko lɛ kɔn da̱a̱ kɛp kɛ wi̱i̱ yäälä. Ɛ ciɛ wi̱c puɔlɛ kä ɣöö mi nakä na kä nyuum tɔɔn tɛ nakä ni ɣöö nakä ni Nuääri. Wee kä cop ma nɛy ti Dhɔriɛn kɛ li̱w. Kɛn Ciɛ Waŋ, kä Ciɛ Waŋ tha̱a̱ in te kä Nathir. Ca dhiro, ɛ ni Mandɛɛŋ, kɛnɛ Tɔ̱ Kɛc, kɛ kɛn ci duɔth kä side of the river mi wä kui̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn dhɔr in kua puɔt lɛ dap thi̱n, kɛnɛ kɔŋ cuɔɔr lɛ ku puɔt lɛ dee riɔr. Kɔn yɔk yɔkdun mɔ, ɛn raan tëëkɛ his own interest. Wa lat kä party interest. Ciɛ naan a iwä. Wa lat kɛ Nuäär interest, ɛn Nuäär. Dee yɛ leny kɛ Nuäär. Ruacɛ thok Nuäärä, ca ŋä ga̱r kɛ ga̱r Nuääri. Mɛn kä kɛ Nuääri. Mɛn a ga̱a̱tkä. Dee yɛ leny kɛ Nuäär. Mi go̱o̱r kɛ ji̱ Nuäär dee yɛ leny thi̱n. Mëë cia ɣɔn ɛn ɛ tëëdi. Kɔn, lamnɛ thok ni lanɛ. Kä dhɔl ti ca yiɛn. Mëë ca kɛ yiɛn. Ɛ pa̱th ti ruethdun mi la jäli kɔr puɔ̱t ti mi a puɔ̱t lo̱ny i̱ dee luɔ̱ny mäni theerɛ. Ɛ jɛn ku celebrate. Kiɛ jɛn dɔ̱ŋ ɛ ji̱n ɛ bi kɛ jɛ. It's not a business. Ni ji̱n amɛ mɔ te kɔr puɔ̱t mi a puɔ̱t yiɛn. Kä ci puɔ̱t i̱ la lät ci ji̱ gɔal puɔ̱t mi guil. Kiɛ puɔ̱t cië mëë i̱ guil kä nyueny in cië mi luɔk kɛ nɛn ca kä moc ŋa̱t mi cuali ca kä moc nyueny. Ɛlɔ ca kä gäl kɛ mi la cuali pen, but a pen with the iron. Mi ruac kɛ thi̱n mi liŋ thok li̱n. Bi puɔ̱t kul ben gɔaa wee ciɛ nɛn ŋu ci lät kä ji̱ gɔaa lɔ ŋu ci lät kä gua̱n kɛ man. Nɛy ti a gatdiɛn yiɛn kä cä ŋee jɛn jiam ɛ cam ŋɔak wi̱ni kä Dubai. Ɛ kac ba ya gakɛ. Kɔɔt ŋotdɛ. Ŋotdɛ. Dɔ̱ŋ dee cu liŋ ni kä lo̱l nyikiɛɛr. Nɔ ciɛ lo̱l. Gua̱ndi̱t cɛ dämäru. Cual i̱ ruɛy. Gɔ̱r in ci gɔ̱r i̱ lɔcdɛ bath. I̱ kɔɔt i̱ ka̱n ni nɔɔdɔr. Guic ni ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ wi̱n i̱ run. Kä cikɛ dee wi̱n ɛn ben i̱ Jesus. Kɛnɛ mɔ bä. Cɛ pal go̱r. Pal wun tap tap nan cɛ go̱r. Kɛ cia wun. Ɛ cia wä kä Wulaŋ, kä cia wä kä Nathɛr, i̱ ti piny i̱ wa yiɛc. Cɛ bap yi yɛn pastor i̱. Mɛ yɛn la jäk na, bi raawdɛ pal riɛk bä mi dee näk. Cɛ pal go̱r, lat kɛ ni ɛ, kɛ min ca car i̱ ɣöö ba lat. Kɛ ɣöö mi luäŋ palɛ, cia pal from pay diɔ̱k. Kä ŋa̱t i̱ tekɛ thiec in män tɛm. Cia wä kä Nathɛr, cia wä mac wut wä yɛn piny yiɛc. Cɛ ŋot cɛ bap yɛ. Nɛmɛ cɛ pal go̱r. Lɛ ni ɣöö ca lo̱k kiɛ mëë yɛ puɔ̱t ala ɣöö cɛ nyɛ wum ria̱a̱ni cɛ kɛ bi thɛl ɣɔt. Gat wec puɔc kä ciɛ mi nyääl kä ciɛ nyuak. Kä kɔ cɛ lar ɣöö cɛ bi tuɔɔk Riɛk Macar kɛn dhɔl i̱ cuɔp kɛ bärɔw. Ti nɛydan diɔ̱k kɛ jur ɛ Dɛŋka kɛ dhol kä Jubɛ. Wula nakä ni kuɛɛkädɛ. Wula nakä ni kuɛɛkädɛ. Mi nakä na ca na näk kɛ duŋ a i̱ ɣöö. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö min bä yɛ luäk kä yɛ. Luk ŋotdɛ dɔ̱ŋ dee ɔ buɔp yɛ. As a party. But mi cɛ ku thok ɛ cikɛ ku win as a politician kä party diɛn. Wä ni kɔn mi ci Riɛk Macar win. Kɔn thɔ ma banɛ luɔc, ŋa̱t governorship da, minister kɔ ŋot ɛ bä. We are all of us, we will be gain. We will be gain. Banɛ ŋa̱t lɛl. Banɛ gain kɔn diaal. But min dee lat yɛ, käp lɛ yɛn a käp ɣa̱l mi naan. Cä lɛt. Mi nakä kɛ Nuääri, mi nakä kɛ Saturday. Cakɛ näk kɛ kui̱ Riɛk Macar, nakä ni identity diɛn mi cual i̱ Nuääri ba cuth. Right? Ni ja̱ŋ tɛn cia ŋäc cikɛ rɔ̱diɛn wɛr, ni wäri. A yikɛ thil mi lät kɛ na. Kɛ 1988 ca na näk kä wec cual i̱ ŋa̱t. Ɛ man ja̱ŋ di̱t, ca na näk kä Ba Lual, ca na näk kä Rol Gajak. Nɛy ti näk na kɛ ja̱ŋ. Tiɛ ja̱ŋ ya naŋ kä, ca näk ma Ga̱c Tut. Tiɛ ja̱ŋ ya naŋ kä kɔɔt. In 1992, 91, ca na näk Boor, Kuac Ka̱a̱ŋ, Nyawɔɔni. Tiɛ ja̱ŋ ya naŋ kä kɔɔt. In 2013, ca na näk Salva Kiir kä Juba. Tiɛ ja̱ŋ ya naŋ kä kɔɔt. In 2025, ca na näk Bol Mel. Ca naŋ kä kɔɔt. Why? Ɛŋu naŋ kɛ ni Riek Machar team kä kɔɔt kärɔa? Kä ti̱ti̱ ca kɛ la̱t. Ɛ canɛ kɛ nɛn kä ca kɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kuoth ci ni mɔ go̱r ɣöö kiɛ mi ciɛ jɛn. Yɛn kua̱r Nuääri ciɛ Ga̱a̱c Cɔk Cɔk kɛ Dak Riat Thuan kɛ somebody. Amäni useless i̱ cɔal i̱ Gatwec Muay. Kuɛ a Nuääri tëë ca bä nak baŋ kä cikɛ politician kɛ innocent people i̱ kuɛ a kä nyɔk i̱ göny. Kuɛ a kɔɔdu naŋ rɛc. Gönyɛ kɛ Salva Kiir, gönyɛ kɛ 1991, gönyɛ kɛ 85, gönyɛ kɛ 2013, gönyɛ mɛ ca na bok mäni chemical in. Yɛn di̱t diaal. Mi tëëkɛ kɔɔt mi nyuth na ruactiɛn. The next, cuanɛ duɔth celebrate kä kɛn ni thuɔ̱k. Congratulation. Thop kɛ jɛ kɛ thok li̱li̱ni ɛ mi ci duɔth lat kä ciɛ complete. Kɔɔt kɛn ni thuɔ̱k. Question ni da̱ŋ bärɔw ti ca thiec Riek Machar ka̱n kä na answer. Dee ka̱n ni jiö ti cuɔ̱ŋ kɛ ti duer kiɛ ca lat. Kɔn lamnɛ duɔ̱ɔ̱r, lamnɛ la liɛpni. Niɛn pi̱w mi math bi kɛl kɛn kɔn math bi kɛ thokdu, bikɛ kulɛ wä ji̱i̱du. Bikɛ wä digest, bikɛ wä turn as a urine. Bikɛ wä nyɔk luny raar kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋäc yɛn. Kɔn ɛn mi tɔt in can dee guic jɛ wä dee a lac dan. Jälɛ nyin kɔn i̱ yɛr. Riek Machar ciɛ Kuoth, ciɛ Kuoth ɔ, kä ciɛ gua̱a̱r, dee lar i̱ ciën ɛ go̱o̱r, ciɛ Machar lar i̱ ciën ɛ go̱o̱r. Cäŋ bä piɛn ɣöö ta̱a̱ kä nyuum tɔɔn piɛn name Nasir, kɛ kuany Lual Thuan. Da̱a̱ kuɛn a gua̱a̱m ɔ, Riek Machar ti lo̱kä kä jɛ. 1991, cɛ rɔ bar, ro̱o̱l Boor cɛ ben. Cɛ kumɛ dee mi jiäkä dan cɛ ben form kɛnɛ lɛ Makɔl. Cua wä nyɔk däk kä Jubɛ, cuɛ nyɔk luny jɔk. Cuɛ kumɛ dee mi ben a bä naŋ dɔɔr mɛ wek kɛ riɔr mɛni wut ɛ cuali Pun Yɛn Kɛɛli, general lä kɔn diaal. Riɔr kɛ. Cɛ Puɔt Kaŋ dee wä riɔr kɔɔrɛ. Aw, raan ba i̱ nhɔk kɛ thok. Yɔ bɛ ben guic tëë nɛy ti nhɔk kɛ ma̱a̱riɛn kɛ interest. As kä ci kɔn suffer. Ciɛ mi cɛ kua̱r kɔɔr puc. Civilian ni tëë ca näk kɛ 20, kɛ 13 years, ɛ Majur kä Nasir. Bɛ kä col. Kɛnɛ Kiir, kɛ ɣöö banɛ kɛ thuu nyɔk. Tɛ ca nyɔk näk kɛ Bol Mel, ci na wä ni kä Ethiopia, bɛ kä col a wä ni kä Bentiu. Komi kui̱ci ruacdu, you are useless. Cuanɛ celebrate bi Riek Machar ben ba nyɔk käm kɔmdɛ Puɔt Kaŋ ba luɔ̱ny mɛn se. It's not our business. It's the politics. Even cäŋ cikɛ wen kä kɔɔt. Dɔ̱ŋ cak bi nyɔk luɔc gua̱thnikiɛn. Bikɛ wä gua̱thni kɔ̱kiɛn. Ciɛ Puɔt Kaŋ dɔ̱ŋ cak bi luɔc mɛn se ritdɛ. Kä nɛy tëë ca näk. Ɣa̱li tëë ca näk. Tëë ca näk. Cakɛ bi thiec. Mëë nakä kɛ. Banɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir banɛ kɛ nyɔk thuu kä kɔɔt. Ɛŋu nakä nɛy kɔn Nuäär civilian ni. Ti ci nɛy tekɛ politic. Dee wä bun na mi ci wec a gua̱a̱ kɛ something. Can bi thiec. Mëë dee yɛn köök kiɛ mi nhɔk yɛn ɛ pän yɛ ɣɔw duniɛn i̱ te Riek Machar i̱ wä kɔɔt ca nööŋ. Kä nɛn i̱ wen ɛ Riek. Cu ɣɔw bi näk ɛ celebration mäth rɔɔd kɔaŋ te dee overdose dee wä li̱w. Kä nɛn i̱ wen. But the question bä ben mi tëëkɛ Nuer Council. Ba thiec kɔn ɣali ca thiec kɔ cuath ca nɛy displace. Mi cɛ ku win. Kä jɛ, kɛn yɛn politician ni ba nɛy col ma thiec kɔ ma ɣɔɔkɔ tëë ci riɛw. Mi ŋäc i̱ your rights mi cɔali human rights kiɛ core rights. In ku lo Riek Machar kɛnɛ Puɔt ku kɛ lɛ ruac. Puɔt ni mi wa käm ni kɛ cikɛ politician ni kä cikɛ wen kɛn dee kä col mi cɔal compensation. Dee kä col kɛ cikɛ tekɛ päth ti cuɔp bä bä kɛl kiɛ päth dhieec. One by one kɛn seven people ti canɛ nɛn. Yɛn dee yɛn ŋot kɛ ɣaal ni kɛ 1950 to 2025. Kui̱ci racdu ji̱ raan. A mëë wä ci nɛ yɛn kua̱r community kɛ kua̱r White Army ni mi cɛ ben bia rɔ mat bia Riek thiec kɛnɛ Salva Kiir kä mëë kuanɛ ilɛ näk. Kɛ ɣöö cikɛ kɔn politician kä cuath kɛ nɛy. Di̱tkun kɛ kua̱r Nuääri community bikɛ thiec. Ɛn kɔɔr dee wä Riek Machar tëëkɛ defend lawyer ma bia thiec. Bia jiök ŋu nak kɛ nɛy ɔ. Kɔn ɣa̱li kä ŋu cuath kɛ tiɛc kɔ. Kä ŋu te nɛy UNMISS kä ŋu kuanɛ displace. That is my word. Ɛn bia tekɛ mal. Ɛn nɔmɔ run riɛth kɔ kä nyom. As I am speech for human rights kɛ right to anybody. Ci right ɛ Salva Kiir kiɛ Puot Kaŋ kiɛ Lam Akol kiɛ Doctor Riek Machar. Ɛ yi kuɔr ray. Ɛ yäŋ ji̱ ram mi thok kuak. But bi wä claim bi te lawyer, free lawyer kɛ ciɛ luäŋ kɛ jur. Bi right wä claim. Duel ku ti a cuap. Nɛ ku ti a näk displace mi dɔŋ ciɛ thur cä ŋeedan. Mäni ti la cual iŋa di ti ca yɛ bok kɛ kɛ. Bia kä nyuɔth. Bia göny. Kɛ yɛn kua̱r community Nuääri diaal. Gua̱thnikun. Kɛ yɛn kua̱r tin la partnership ni as a community. Separate the politic kiɛ nɛy ti lɛt la party. Kuɛ kä separate ciɛ yɛn kua̱r ɛ community lɛ yɛn ŋɔak ku yɛn kɛ mix. Ba yɛ wä confuse ɛ nɛy ti lu politician kiɛ kua̱r party ni. Cuɔ̱ŋɛ as ku yɛn defend society kiɛ community. Bia göny bia rɔ thiec. Include Riek bia mat kä party kiɛ kä politician ni tin ku yɛn lɛ gɔny wä ni kä Kiir. Jɛn bia winner. Ɛn nɔmɔ run riɛth kɔk kä nyom mi te bä kä background leadership mi cuali Deng Gui kiɛ ɛ kam kɛ Nyiɛn Nhial Guok kä Nasir. Ɛ jɛn human right in kɔn lat ɛ ɣöö Nasir ca cɔl Nasir kä ca cɔl Kuany Lual Thɔn cuali Nyewum. Muɔ̱r yɛ wä win kä kɔɔt bä ben win kä Nyewum kɛn Puot Kaŋ kɛ ɣöö racdä kɛ ɣöö dhɔra. Ba lar dhɔra ciötdɛ mëëdan cualɛ ni. Mi wä win wä luth bä luth. Kɛ ɣöö ɛn raan kuɛ complain lath ɛ wi̱i̱dun. Ciɛ wäl ɛ wal ɛ wäl ɛmɛ. Thank you. Kɛ ɣöö ca gat inaŋ kä kɔɔt gat kɛn kɛ ni win. Kan kɛn ni guilty bä ɣöö cikɛ te duer. Ŋotdɛ ni puɔt ti mi ca lar kä kɔɔt. Ruacni Riek. Ca kɔɔt close kɛ ca kum jiö nööni i̱ bɛ deni ku. Kääp ni te math ni kɔaŋ dee ɔ dee ɔ bi doos dee ɔ näk. La duŋu jäk ni mi kɔn yɛ kɔn kic. Ɛn dɔ̱mɔ run rɛth kɔk kä Nyewum piɛk niɛm Nasir.